Voilà. Bonjour mes chers compatriotes. Je dis salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Voilà, aujourd'hui, c'est le samedi 10 mai 2025. Haray, musiɓɓe an, on fof moɗon mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Hannde kadi ko samedi ɗo 10 mai, haray on fof moɗon, on weltanaama, on jarnaama. Donc, o live ɗo ko spécial Ousou Falima. Voilà. Donc, nous allons faire ce live en français et pulaar. On va mélanger tout. En jillindiray français on e pulaar on, haray miɗo yaafini buy, ko fii no yimɓe ɓen faamira quoi. Donc, nous allons mélanger pour que on va panacher pour que les gens puissent comprendre. Parce que ce manipulateur qui s'appelle Ousou Falima, nous devons vraiment mettre les points sur les i. Parce que c'est un grand manipulateur, un grand menteur. Donc, avant de commencer, nous allons écouter ici, ça va être en pulaar, ce qu'il est en train de dire. Hier, après avoir eu l'humiliation devant les jeunes, hier, à la mosquée de Monrovia, au Libéria, donc il a pu mobiliser les jeunes qui l'ont humilié pour essayer de les convaincre. Voilà. Mais comme vous savez que c'est un grand manipulateur, dès que vous lui donnez la parole, il vous manipule. Donc, haray hanki, ɓay ɓe iwi ko juulirde, ça veut dire que o ndaari sukaaɓe ɓen ko seytini kon, o etike han o heɓi réunion, kanko e sukaaɓe ɓen, o waawi ɓe joƴƴinde, o waawi ɓe manipulude. On faami ko mi inni kon? Haray non on accay hakke, si mi ari tun miɗo yawde directement au sujet, mi waawataa habbaade, parce que mi alaa temps woni. Live ji min ko mi waɗata kon, c'est pas parce que mi waɗiray ɗum parce que lan faala, mi alaa temps. J'ai beaucoup de choses à faire. Mais si mi ari ɗo, c'est pour faire comprendre à l'opinion nationale surtout. Ça m'intéresse beaucoup. Fii yo jama on faamu ko honɗum fewndi. Donc, il est parti, voilà ce qu'il a dit dans la réunion qu'il a convoquée hier avec les jeunes qui étaient fâchés contre lui. Calmez-vous. Kala nde saruɗo so yi'u Ousmane Gawal haalno ko faalɗon kon, nandondiro yawon. Kono ay ɓe jooɗo ɓe nano on tun mondirta ɗo, on tun mondirta ɗa. Hewti to, kamɓe watta réunion. Donc, waɗen doy quoi. Nani? S'il vous plaît. C'est lui qui parle, hein. Écoutez-le, lui, Ousou Falima. Voilà, là, il a donné à un jeune. Là, il y a un jeune qui dit que, voilà, eux, ils ont compris. Voilà, il y a beaucoup de gens qui n'avaient pas compris, mais qui ont compris. Parce que lui, il a expliqué, quoi. Voilà, le manipulateur a expliqué, ça veut dire que eux, ils ont compris maintenant. Maintenant, le jeune disait, c'est-à-dire, ils ont deux groupes de Serag là-bas. Donc, comment maintenant faire? Parce que il y a d'autres qui sont de l'autre côté, d'autres qui... Lui, Ousmane Gawal, il dit, il faut que vous vous unissiez tous. Maintenant, pour qu'on se retrouve, il faut qu'on ait un bureau. Là, ils pourront s'asseoir et s'expliquer, quoi. Non, mais moi, je vais vous dire, je vais parler avec vous. Mais franchement, concentrez-vous sur Monrovia. Viens au 85. Là, une parti politique, il y a des problèmes, ça m'intéresse pas. Lui, il disait, le jeune disait que il faut qu'ils aient un bureau pour pouvoir se réunir tous et maintenant essayer de mettre des antennes partout dans Libéria. Et lui, Ousou Falima, comme il sait déjà que c'est un manipulateur, c'est un menteur, et il sait que c'est pas possible ce que le jeune vient de dire, il sait que c'est très compliqué d'avoir un seul antenne, à plus forte raison, essayer de réparpiller dans tout Libéria. Donc, il lui dit, concentrez-vous sur Monrovia. C'est ça, il répond aux jeunes. Concentrez-vous sur Monrovia. Ça veut dire que nous, on n'a pas besoin d'aller dans tout le pays. C'est pas en Guinée ici. Donc, si vous avez une antenne ici à Monrovia, on a besoin des gens qui vont aller voter. C'est ça, il a répondu aux jeunes. On continue. Donc, concentrez-vous sur Monrovia. C'est dommage, hein, que je m'excuse pour le son, il n'y a pas de volume, quoi. Montez vite là, on a beaucoup de révélations ici aujourd'hui. E kadi golle ɗen, golle njane sera ko sensibilisation. Kala ka heɓuɗon opportunité, expliquer ɓe. Il dit le gros travail du CERAG, c'est de sensibiliser. Parce que hakkunde yimɓe parti o, ɓe mi nomi ɗo, buy mi nomata ɗo. Parce que buy ɓe mi nomi ko yedde. Mais je les avoue. Ça veut dire que je n'ai pas de conflit avec le parti à lui. J'ai un problème. Il dit que lui, il n'a pas de problème avec le parti. Lui, toutes les personnes qu'il a nommées dans le gouvernement, c'est des gens qui viennent de l'UFDG. Ça veut dire que lui, il n'a pas de problème avec les militants de l'UFDG. Lui, il a des problèmes avec le président du parti. Voilà. Problème avec le président du parti. C'est tout. Maintenant, je sais qu'il a des partisans. Moi, j'ai des partisans. Mais tous les jours, j'essaie de tirer un de ses partisans pour faire mon parti. Voilà. Donc, on nani, c'est-à-dire, Cellou Dalein a des partisans, lui, il a des partisans. Et puis, il se permet de le dire devant les gens, hein. Ndaare ɗo non jooni, anndirton manipulation Ousmane Gawal on. O heɓi audace jooɗagol yeeso mon, onon jooɗinooɓe ɗon ɓen hanki, wiiɓe wonɓe Monrovia ɓen, onon sukaaɓe tumbondirnooɓe hanki e Ousmane Gawal ɓen. Jentitee moƴƴa, miɗo faalaa yo on sennditanan moƴƴa o live ɗo, han sukaaɓe wonɓe Monrovia ɓen, kamɓe tawanooɓe ɗon ɓe fof ɓe jentitoo moƴƴa. Ɓe annda wondema si ɓe jentitike Ousmane Gawal, ɓe naatay e diye fatooje. Kala ko Ousmane Gawal waɗi promesse e fii mooɗon, ɗun ɗon on, si ɗon faalaa, ƴettee. Si ko mbuuɗi o naɓani on, si ɗon faalaa, si on waawataa wonde ɓaawo geenaari, ƴettee mbuuɗi ɗin, kono wata on waɗu ko o wi'i on kon, sinaa ɗun on ninsoyay. Sinaa ɗun haray ndimu mon ngun on bonnii ngu. Kala jokkuɗo Ousmane Gawal, hannde kadi o alaa dignité. Donc, ndaaree, o inni wo Cellou no jogii yimɓe mun ɓen, kan kadi mo jogii yimɓe makko ɓen. Jooni, parti on ko gooto, ko yimɓe ɗiɗo laami parti on. Donc, pour vous d'abord, fii on anndu wondema o yalti e principe ji base ɗin. C'est-à-dire, parti on ko gooto jogii président. Jooni, kanko mo yeetaade on, Cellou no jogii yimɓe makko ɓen, mo jogii yimɓe makko ɓen. Ça veut dire que hannde kadi kanko, jooni, il se considère comme un opposant, c'est-à-dire de l'UFDG. Parce que UFDG ko gooto mari président, ko Cellou Dalein Diallo. Donc, wo kanko, objectif makko on ko ñande fini weeti wo ƴettugol yimɓe Cellou Dalein ɓe watta e yimɓe makko ɓen. Donc, ça veut dire que CERAG, ce n'est plus un mouvement, c'est devenu un parti politique. Ɗaɓɓirɗo yimɓe Cellou Dalein ɓen. Ko yo jentito moƴƴa dey, ko kanko Ousmane Gawal wowli. Donc, onon non ɓe o jooɗi non haa wiiɓe mo faami, ko yimɓe ɓen faamaano kon, onon on faami, anndee wondema on naadaama e dee fatooje. Ko ɗun waɗi Ousmane Gawal, kala ko o yehi, wata mo jonnu mo haala. Wata mo jonnu mo konngol. Wata gooto jonnu Ousmane Gawal konngol. Kala jonnuɗo Ousmane Gawal konngol, o regretay. Parce que ko fenoowo. Est-ce qu'on nani? Jentitoɗen moƴƴa, o gaynito ɗo vite fait, et puis continue. Kono alaa ka piirete. Ka. Waɗen ɗum. Tanke ɗo waawi. Ɓanniteeɓe. Sipano ɗon ɓe. Ñande ko tawi woni nokku goɗɗum. De toute façon, enen ɗo fof ko UFDG. Donc, ko nder to wona yewteede. Jooni non si innama yewtaaki toon, alors y a un problème. Voilà. Donc, yewte. Deuxième. O inni enen ɗo fof ko UFDG. Ko nder ton wona yewteede. Ɗum ko fenaande. O yi déjà, o yettike on ko nder ton wona. Kanko ko expulsaaɗo. Ko honɗum waɗi so expulsa, mi artanay en e muuɗum. E nder article ji ɗin, mi janngana en article ji ko expulsi Ousmane Gawal kon. Kanko, o lanndoto on, kanko ko honɗum o waɗi? Ko honɗum o waɗi awa parti on? Jooni non, kon ko o waɗi parti on, en jannganay mo ɗo. Kanko tigi, onon, min non ko mi woni e janngande ɗo, ko yimɓe, onon yimɓe ɓe faamaali ɓen. Parce que no woodi yimɓe buy, yimɓe meɗen, ɓe anndanɗaa hoore maa ni Ousmane Gawal aray wolirana ɓe e hoore sariya. Hara non kamɓe tigi, ɓe yejjita mo lanndagol, ko fii honɗum o wolanta fii sariya, kanko tigi mo lummbaade sariya on. Honɗum woni lummbagol goo sariya on? Déjà, himo tawa e gouvernement de transition. Ko honɗum o wolanta fii parti politique? Sariya on no interdisi ɓe kala tawaaɗo e gouvernement on wonugol candidat. Sariya on interdisi ɓe ɗum ɗon. Jooni kamɓe ɓe faala lummbagol sariya on, ƴetta sariyaaji waɗanooɗi fof wallina to watta sariya keso, fii yo ɓe waawu ardagol, fii yo ɓe waawu tawegol. Jooni kanko, o leawa himo créa parti makko politique on? Non. Jooni ko argol jiiɓa, c'est-à-dire contrat makko on ko jiiɓugol Cellou Dalein jiiɓa UFDG. Fii honɗum? Bambugol Mamadi Doumbouya. On anndi kanko o wolanaali on ɗum fow? On anndi o ari o yewti on, hay gooto e mooɗon lanndaaki mo, Ko fii honɗun o innani o bamba e Mamadi Doumbouya? Kanko si tawii himo faalaa laamu, o inni wondema kanko wo, ko o yeeti on ɗon, wondema wongol président parti on, ɗun ɗon hollaali ko an wonata kandidaajo parti on. Goɗɗo, si tawii lancii galle maa ɗen, kanko wonnoo ministre de l'habitat. Ministre de l'habitat. O darike han suudu sellundu lancaama. On faami? O darike, o aybini Sellu han Lagine fow andi, han aduna Allah fow andi ko Sellu Dalen woni fii ɗuma makko on. Waadere makko nden. O darike, o monti vidéo. Mo andanɗaa hoore maa ni, ko fii yo aduna Allah fow hayku président Sellu Dalen Diallo, président de l'UFDG. Kanko Ousmane Gawal, o waɗi on montage. Ko fii honɗun hannde Habib Marwan en fof no nanga? Ko parce que Habib Marwan wowlanno en. O andinno en law wondema Ousmane Gawal no préparani Sellu Dalen Diallo vidéo. Ñande on vidéo yalti wo, aduna Allah fof accee mo. Ko honto non o heɓi non ŋalaw? O acciti vidéo on, yimɓe ɓen ɓurti jogitagol président Sellu. Vidéo mo montunoɗaa on, an Usu Falima, sikkuɗaa wondema aduna Allah fof accitay Sellu Dalen Diallo. Là, tu as tapé poteau. Parce que tu as, c'est-à-dire, tu as publié le vidéo sextape, pensant que Cellou Dalein Diallo, tout le monde va l'abandonner, et tout le monde a plus encore redoublé le soutien à Cellou Dalein Diallo. À l'heure où je te parle, à l'assemblée de l'UFDG, la salle est pleine. Tout le monde parle de Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire, toi, tu es un Dougoula. Dougoula, c'est un mot en pulaar. Tu es un Dougoula, Ousmane Gawal. Jooni non, les gens à qui tu veux manipuler, nous, nous allons les expliquer par A plus B que tu es un menteur, tu es un manipulateur. Tu ne peux pas parler du statut, des règlements intérieurs du parti en étant un membre du gouvernement du CNRD. Tu ne peux pas nous parler de loi. Et quand on te demande pourquoi Aliou Ba, il est en prison, toi, qu'est-ce que tu réponds? Tu n'es pas le juge. Tu n'es pas le juge. Voilà. Quand on te demande de Foniké Menguè et Billo Ba, toi, tu ne connais rien. Et pourtant, c'est toi-même qui as ouvert ta bouche pour dire un adulte a le droit de se perdre. C'est-à-dire, aucun respect pour la famille de Foniké Menguè. Aucun respect pour tous les Guinéens. Et ça, c'est-à-dire, ce que tu as dit là, ce que tu as commis là, les erreurs que tu as commis là, tu vas les payer, Ousmane Gawal. Tu vas les payer. Un à un, tu vas les payer. O jooɗike, o yeetike on wondema, kanko Ousmane Gawal, hinaa o juge, ɓay on landike mo fii Aliou Ba. On faami? Kanko Ousmane Gawal, wo si tawi procureur jon inni wondema. Hein? Wo si tawi hawri procureur jon inni Aliou Ba hino wowli ko haanaa wowlude, hino accuse président de la République on. Ko fii on anndu dey wondema onon ɓe o jooɗinoo ton yeeso mum, ko o manipuli on. Wo Aliou Ba no yewti, c'est-à-dire hino manque respect président de la République. Ko hombo woni président de la République? Ko Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko hombo votani mo? Mamadi Doumbouya ko honde tuma woni président de la République? Kanko Ousmane Gawal darinooɗo ko opposition, holli en wondema ko système o woni waɗde ko njaggu, wata en jaɓu. Hande ko kanko dari inni en wondema Mamadi Doumbouya, waɗuɗo coup d'état, mo votanaaka tawo, lumbiiɗo sariyaaji ɗin fow, ko kanko o bambata. E hoore ko o bambata mo kon kadi, ko président Cellou Dalein Diallo o faalaa yo accitu parti on. Onon jooɗo ɗon tawon ko maa jentoɗon Usu Falima. Tawon ko maa okkon Usu Falima opportunité fii no o yewtira yeeso mooɗon. Usu Falima lumbiiɗo sariya UFDG on. Mi jannganay en ɗo article ji ɗi o lumbii ɗi. C'est-à-dire mi anndintina en kadi wondema o tawe, c'est-à-dire o démissionnaali dey, anndi si tawno o démissionnuno ko gouvernement, o ari o darani parti on, o inna mo faalaa hettude présidence, o mo faalaa taweede ko congrès. Awa. Hara kadi o expulsanooka, parce que ko fii on ɗum expulsi mo. Yimɓe ɓen no sikkude wondema, c'est-à-dire ko sariya on woni jokkaaka, ko ɗum waɗi so expulsa. Non, non, non. Ko yimɓe ɓen woni e yejjitude. Ousmane Gawal, ko dariiɗo, ɓay o yalti ko kaso, en tant que membre de l'UFDG, membre de bureau, Ousmane Gawal, o yiltitoraali ko parti ton. Mi nanii mo explica on wondema, kanko, c'est-à-dire ɓay o yalti, ko seeɗa o wontunoo ɗon, wo tawi siège on no ferma, galle Alhaji Sellu ɗen no siège a, kanko mo sikkude, yimɓe ɓen ko kine ɗen yarirta ndiyan. Fewndo ko Ousmane Gaoual yalti, c'est-à-dire, assemblée générale ji ɗin no waɗde ko galle Alhaji Sellu. Yimɓe ɓen fof no yi'ude ɗe. Assemblée ji ɗin no waɗde. Kanko wo hari galle makko Alhaji Sellu ɗin no siège a, hay gooto waata naatde ton. Kanko wo ko e nder ɗum o immi o yehi Europe. O ari ñawndagol wo. Wo iwugol mo ko o ñawndi ga o hooti, wo o naatoyaali hay ko suudu makko, tawi o naatoyi ko CNRD. Kanko non kadi, e hoore ɗum kadi ko o yeeti on ɗon kon, o inni on wondema, c'est-à-dire, o inni on wondema, wo hay, wo laamu arnoongu wo kanko o tawtay. C'est-à-dire, Ousmane Gaoual, ko o inni. C'est-à-dire, ko kala arnooɗo laami, kanko aray o tawta. Kala arnooɗo laami, o tawtay. Donc, ça veut dire que kanko hari déjà, ado o yaltude ko kaso, hari kanko e Alpha Condé, hari coup d'état waɗaali. Kanko e Alpha Condé, hari ɓe haldi, hamɓe feppi, kanko Ousmane Gaoual, o tawete gouvernement Alpha Condé. Sellu Balde kadi hari no tawa. Ɗum ko o lettre windanooɗo Tribune on. Kamɓe ɗon fof hari ɓe tawa. Est-ce qu'on faami? Sellu Balde no tawano, kanko Ousmane Gaoual mo tawano. Donc, ko Abdoulaye Ba Kindiya wonno jaɓaano. Ousmane Gaoual, menen a wata men manipulude. C'est-à-dire, ko mi ari wowlugol o vidéo ɗo, o live ɗo hannde, ko spécialement fii makko. Ko fii honɗum non? Ko fii wata gooto wernitu mo, hay nokku. Ousmane Gaoual, ko yo waɗu mo farin e boofo han yona. Wata gooto nanu ko o wowlata. Wata gooto jentito mo. Ko farin e boofo waɗaton mo haa yona. Ousmane Gaoual, kanko tigi mo anndi. Est-ce que a faami? Yo ar France ɗo, na o inni o aray ɗo, o aray ɗo, ɓe invitay mo ɗo, yo ar. Ko huunde wootere wawɗa waɗde France ɗo, Ousmane Gaoual. Huunde wootere. Ara naata ɗo, suuɗoɗa, waɗa affaire ji ma ɗi yalta. Noddita Guinéenɓe ɓen ɗo, o nonde fii Mamadi Doumbouya, a wattata wa ɗum. Ɗum ina jeejo. Ɗum ina jeejo. Ɗum no hina non an tungoy, ko kala ministre jo iwɗo ton ɗen ari ɗo noddite fii Mamadi Doumbouya. On non o wattata wa ɗum. Parce que menen, men piyata mo, men yennata mo, ko men anndinay aduna Allah on fow. Ko ministre jo Mamadi Doumbouya ari tawi men ɗo, ko men windi asile politique ɗo. Wonɗo e warde herƴude yimɓe ɓen ton. C'est-à-dire, sokuɗo des innocents, comme Aliou Ba. Kidnappuɗo Foniké Menguè en, Billo Ba en. On ɗon on aduna Allah fof annday hino ɗo les kidnappeurs de Foniké Menguè et Billo Ba. On faami ko men inni kon? Men dénonçay au nom de la patrie, au nom du patriotisme, au nom de l'humanisme, men dénonçay. Ɗum ɗon on ko sûr et certain. Yo jamaa on woni convaincu e ɗum ɗon, ça, on ne laissera pas faire ça. Ɗum ɗon on feƴƴata ko men woni ɗon. Mayde amen nden ɓurani men. Mais ça ne se passera pas là où on vit. An Usu Falima, si tawi hiɗa hooli ko a ɓii baaben ma, ar organisa Europe ɗo ɗen au nom de Mamadi Doumbouya. Hinaa ko sukaaɓe ɓen Libéria jooɗii ɗon ɗen, ɓe jooɗinooɓe yeeso ma ɗon ɗen wonno ma jentitaade kon. Parce que hay gooto duwaaka ma jentitaade. Hay bajjo duwaaka ma jentitaade. Donc, pour avancer, hay écoutugol audio makko on, c'est trop, parce que on va prendre du temps. Mi arana en déjà ko ɗuma, honno wiyantee lan. Mi arana en ko article 10 déjà. Article 10 UFDG. Parce que o yeetike on kanko, wondema déjà woɓɓe no wiide ɗo ɗen en tummbondirta ɗo, hay jooni hay réunion, hay yewtataake. Wono ko yo yewte, ko si yewtaama si faamondire, wonaa en. Kanko Ousmane Gaoual wo wonaa en. On anndi non, quand il s'agissait de lui, fewndo wonno ko parti ton, ko wowlayno kon. Hiɗen fof hiɗen anndi. Déjà, hino woodi ɗo ɗen ko mi jogii ɗo ɗen déjà, kanko tigi ko wowlayno fewndo Bawuri. Hino ɗo. Juste un instant. Il y a longtemps que dans notre pays, on a aboli le mariage forcé. Donc ça, c'est terminé. Nous avons divorcé avec Baouri. Peu importe ce qu'on lui fera, on va dire qu'il a gagné. Et après, j'espère qu'il viendra ici avec le militaire pour l'installer comme vice-président de l'UFDG. Ou lorsqu'on va être convoqué, c'est lui qui va répondre. Ça n'a aucune importance. Monsieur Baouri n'a rien à faire. S'il avait vraiment la préoccupation de continuer dans la politique, il aurait compris que nos chemins ont pris des directions différentes. Voilà. On yi kanko, c'est-à-dire, Ko waɗay ko faala. Saa'i mo faala. Si mo faala, o bono e jamaa on. Si mo faala, o moƴƴo e jamaa on. Après, o yeeto yimɓe ɓen, yo yimɓe ɓen accu konnaangu. Yo yimɓe ɓen accu dialogue, ko dialogue yewtete. Donc, jooni non, le dialogue maintenant que tu réclames, Ousmane Gawal, Ousou Falima, pardon, le dialogue que tu réclames, je vais te dire. Voilà. Donc, article 10 UFDG on. Article 10 du parti stipule en effet, l'UFDG reconnaît à tout membre le droit de s'exprimer librement dans les instances de l'organe auquel il appartient. C'est-à-dire, article 10 UFDG on, statut ji ɗin, no, c'est-à-dire, hino jonnuma droit. A faami ko min ni kon? Membre ɓe ɓen fow non, mo bee yo exprimo ko nder instance ji parti. Mo bee yo waawu exprimagol ko nder parti ton ɗen. Si ɗa jogii ko réclamata, réclama. Mais dans le parti, hinaa ko yaasi. Donc, si tawi no woodi ko mettuma, ko ton duwaɗa réclamagol. Est-ce que a faami? Donc, mais kono non, ko honto non o bonniti on article ɗon? Ko honto non o bonniti ɗin droit ji makko ɗon? Ko article 12 on, ko ɗon o bonni. Voilà. Article 12 on. On anndi article 12 on ko inni? Membre du parti, c'est-à-dire le membre du parti s'engage à diffuser et défendre le programme des décisions et les statuts du parti. C'est-à-dire o engagé ke défendugol programme parti on e statut ji ɗin du parti. O engagé ke s'abstenir de tout acte et de tout comportement de nature à porter préjudice du parti, au parti. C'est-à-dire, kala ko tawata ni koko jiiɓata parti on, koko aybinta parti on, koko moƴƴana parti on, haray an on a jogitike hoore ma ɗum ɗon ko a annda, parce que ko a duwaɗo défendude kala ko wawata waɗde ɗum ɗon. An on a tawaaka ɗon. Donc, ɗum ɗo ko article 12 on. Anndi article 10 on jonni mo droit wowlugol ko nder parti ton, ko nder instance ji ton. Article 12 on non, no anndini mo wondema o engagike respectugol, c'est-à-dire défendugol. Hara kala ko parti ji ɗin, kala ko parti on wondema aybinte, kala ko parti on wondema sabotete, haray kanko ɗon on o tawaaka ɗon. Parce que o engagike défendugol ɗum ɗon. Voilà. Ɗum ɗon non o wolanta on. Parce que kanko ko hay fuu so waɗa. Ko honto non o jiiɓi? C'est-à-dire, ko honto non o jiiɓi? C'est-à-dire, au lieu que himo défenda image parti on, hein? Prise de position e programme parti on, c'est-à-dire, kanko o fuɗɗi yawgol on tumati ko ɗuma, o suɓi réseau ɗuma on, on no entala ni, o suɓi médiaji ɗin. Ko médiaji ɗin o suɓi kanko Ousou Falima pour se, comment dirais-je, pour se défendre, pour critiquer le parti, pour critiquer le parti, en même temps le président. Foppi no anndi. Gilandema, kanko Ousou Falima, ko yalti ko kaso. Kanko Ousou Falima. Parce que en foppi ɗen anndi, hein, Ousmane Gawal est sorti du parti, est sorti, je vais vous dire tout de suite. Voilà. Donc, Ousmane Gawal, donc, Ousmane, c'est-à-dire, ko yaltuno, ko le 17 juillet o yaltuno ko kaso. 17 juillet 2021. Il est sorti en prison. Voilà. Intervenu le 17 juillet, voilà. 30, jooni non, le 31 mai, date de exclusion makko on, ko le 31 mai. Woni ko yaltina ko parti. C'est-à-dire jusqu'à 31 mai, date mo yaltina ko parti on, Ousmane Gawal yiltitaaki ko biroji ton. Wonno lebbi 10. Si on calculi juillet, han mois de mai, lebbi 10, Ousmane Gawal yiltitaaki ko parti ton. Jooni, si tawi hawri an ko a membre de bureau, on tumati ɗon anndi hari o nomaaka taw. Lebbi ɗin, lebbi ɗon fof hari on tumati o fuɗɗaaki taw. Parce que o yaltu ado coup d'état o. Est-ce qu'on faami? Donc anndi o yaltuno ado coup d'état on. Donc, coup d'état on ko waɗata, kanko Ousmane Gawal himo France. Ko honɗum hanno non jooni kanko o yiltitoo ko ɗuma to, na o inni hari mo ñawndaade? Hay nde wootere o participaali e réunion. On anndi hannde réunion ji ɗi no waawi wonde en ligne, no waawi wonde, comment dirais-je, hara koko téléphone, hara hiɗa ko nder suudu ma. Hiɗa waawi taweede réunion. Ousmane Gawal, o huccitiraali ko parti ton. Kanko hari déjà o décidi, ko ɗum o yeeti on ɗa, ko ɗum waɗi ko sikka yimɓe ɓen ko kine ɗen yarirta. Hari o yeetike on kadi ndaɗen e nder o audio mo mi écouti ɗo. O yeetike on wondema, kanko hari o décidi kala laamotooɗo ɓe wonday. Jooni si tawi ɗa e parti opposition, an a décidi hannde kadi kala laamotooɗo a yahay. An on na a do'a ɗo waynitaade yaha. Jooni yewtindiranen goonga. Si vraiment tu as décidé que n'importe quel gouvernement qui accédera au pouvoir, toi, tu vas quitter le parti politique pour aller rejoindre, ça veut dire que tu devrais déjà démissionner. Tu devrais déjà demander ta lettre, c'est-à-dire tu devrais écrire déjà, rédiger ta lettre de démission et sortir grandiosement du parti parce que tu es rentré petitement et tu sors grandiosement. Mais qu'est-ce qu'il vous dit? Que d'abord, lui, c'est pas Cellou Dalein Diallo qui l'a amené à l'UFDG. D'abord, quand Cellou est venu à l'UFDG, que lui, il avait déjà fait 20 ans à l'UFDG. Vous avez vu combien de fois il ment? O inni on wondema, kanko, hinaa Cellou Dalein addi mo UFDG. Ko o yeeti on wondema kanko kala arnooɗo ko gouvernement hannde kadi kanko hari o décidi o tawta e on gouvernement ɗo wonnooɗo wo. Waɗɗo coup d'état mo waɗa coup d'état kala arnooɗo o tawta e mo. Ko anndi kanko ɗon ko ɗon o duwano démissionnude, ono démissionnaali. Parce que mo wowno yaltirde e nder damal ñanal ngal. Parce que so o winndino lettre de démission makko on, o yahayno hara e hoore e gooto o haɓida. E hoore ko waɗaali lettre de démission kon fof, ɗon anndi onon ɗum ɗo ko hanki o wolani on ɗum, ko hanki o wolani on de. Wondema kanko hari o décidi ɗum ɗon. Na goɗɗo goo yewtide, ko kanko tigi yewti. Wo hari o décidi kanko, hannde kadi kala laamu arngu o tawtay. Jooni ko honɗum o waɗayno UFDG? Ɓay hari o décidi ɗum ɗon. Na hannde kadi ko heddinoo ko jiiɓugol en, ko yeeyugol secretji parti on. Ko yeeyugol kala laamiiɗo, o anndina mo ko kanko woni ton. Kala ko faalaa ton, haray kanko mo jogii. Ousmane Gawal ko a traître jo. Ousmane Gawal hay gooto duwaaka ma jentitaade. Ousmane Gawal, menen men jentitike ma, effectivement. Mais c'est parce qu'on a été con. Na ɗum hay gooto duwaaka ma jentitaade. Onon musiɓɓe an, onon wonɓe e jentitaade Ousmane Gawal ɓen, ko onon mi woni e yewtude. On anndi, miñan makko, miñan makko, wonɗo Paris ɗo on, o yewtiino en fii koto makko. Mais haa jooni yimɓe ɓen no waɗde e ɗiɗi. Mais on va réécouter encore avant de continuer son petit frère. Le petit frère d'Ousmane Gawal nous avait dit, on faami, que son grand frère, son frère Ousmane Gawal, c'est un menteur. Il ment, c'est-à-dire il a volé, c'est un voleur. Mais les gens n'ont pas compris. Donc, nous allons encore réécouter son frère de lait qui nous avait dit ça, ça fait depuis 2023, je pense. Nous allons écouter ça parce que c'est très important. Ce manipulateur doit être démasqué à tous les niveaux. Ça, c'est son petit frère, hein. L'aéroport, pour que je sois bloqué, parce que j'ai revendiqué ce qui me revient de droit. Les terrains, Ousmane Gawal, il nous a volé. Il a volé la famille. Il a spolié la famille. C'est un menteur, un voleur. C'est un voleur. Il va brûler la Guinée. Ousmane va brûler la Guinée. Voilà, il ne mérite pas d'être ministre. C'est un fautif. C'est un menteur. C'est un menteur. Mais, c'est-à-dire, pourquoi je rejoue ça? Il faut que les gens sachent que ce mec-là, on ne doit pas l'écouter. Partout là où il ira, partout là où il ira, personne ne doit lui donner la parole. Montrer ce, c'est-à-dire ce manipulateur, ce menteur, ce voleur, il faut lui mettre à sa place. Il ne peut pas venir promouvoir Mamadi Doumbouya en tant que nous, Guinéens. Où se trouve Foniké Menguè? Où se trouve Billo Bah? Où se trouve Habib Marwan? Où se trouve Aliou Bah? Pourquoi on va laisser le porte-parole du gouvernement venir s'exprimer là où se trouvent les Guinéens en exil, où se trouvent les Guinéens à l'étranger? Les Guinéens de l'étranger ne doivent pas accepter que le porte-parole du gouvernement s'exprime devant eux. C'est pas acceptable. En duwaaka jaɓude ɗum ɗon. Hay gooto e meɗen duwaaka jaɓude ɗum. Ousmane Gawal duwaaka exprimade yeeso meɗen. Si tawii mo waawi dialogue, si tawii mo anndi ko woni sariya, yo yeeto Mamadi Doumbouya yo respectu sariyaaji leydi ndin. Yo respectu sariyaaji ɗi kanko tigi ɗi o winndi ɗin, kanko Mamadi Doumbouya. Si Ousmane Gawal no waawi anndinde en Cellou Dalein ko lummbotooɗo sariya, ɗum ko anngal bento. Ɗum ko anngal bento. Ousmane Gawal, c'est-à-dire, c'est parce qu'on t'a pas cassé la gueule, c'est pour cela que tu viens encore nous dire que, c'est-à-dire que l'UFDG ne respecte pas les statuts. Toi, tu peux vivre, tu peux travailler avec Mamadi Doumbouya et nous parler de justice, nous parler de charte. Wiimi on artire hakkille mon ɗen. E kala mo Ousmane Gawal jonni mbuuɗu, ñaameeɗi, hinaa mbuuɗi makko. C'est un voleur. On nani ko miñan makko, neene gooto makko on tigi woni e wowlude kon. C'est un voleur. Ɗum ɗo hinaa tooñe ni, ah. C'est un voleur. Donc, haray min ko mi nata en, ko wata jamaa on yejjitu ko feggii ɗon, anndita ko yani ɗon. Ko honɗum woni ɗum? O yeetike on hanki wondema wo kanko Cellou Dalein, hinaa Cellou Dalein addi mo UFDG. Kanko Cellou Dalein artay o waɗi ton 20 ans. Maandite moƴƴa dey mensonge makko on kadi. C'est-à-dire, UFDG, si je me trompe pas, c'est-à-dire UFDG ko créa ko le 20 novembre 1998. Le 20 novembre 1998, UFDG créa. Kanko Ousmane Gawal non, o inni en, c'est-à-dire kanko o naatino ko parti ton, e depuis 1987. C'est-à-dire, sa calculi gila ndema UFDG, c'est-à-dire, gila Cellou Dalein naati UFDG, han fewndo kanko heɓi 20 ans parti on, c'est-à-dire ko 1987, hari hay parti on créaaka taw. Hari hay parti UFDG on créaaka taw, kanko tawi o naati ton, kanko emo gollude ton. Ko fii on anndu o ko fenoowo. Ousmane Gawal, UFDG ko 1998 créa. Hinaa 1987. Si tawi non hari an hiɗa UFDG 20 ans, si Cellou ar tawma ton, parce que ko Cellou hewti si anndaɗaa. Anndi hari an anndi non an, a anndi ni jamaa on ko Cellou waɗuma neɗɗo. C'est-à-dire, si depuis 1987, 20 ans avant que Cellou n'arrive à l'UFDG, toi, Ousmane Gawal, tu étais là-dedans. Ce que Ousmane Gawal a dit hier aux gens, aux jeunes de Libéria qui étaient fâchés contre lui, il a tout fait pour négocier une réunion avec ces jeunes. Et qu'est-ce qu'il a dit? Et qu'est-ce qu'il a dit? C'est-à-dire que lui, excusez-moi, je vais juste aviser la personne là pour ne pas qu'on retarde ici. Excusez-moi un instant. Donc, qu'est-ce qu'il a dit? C'est-à-dire que Cellou, allô? Je suis en live. Dès que je finis, je te rappelle. D'accord? J'ai pas entendu. Oui, oui, mais là, je suis en direct, là. Là, je suis en direct. Ok. Ouais. Ouais. Donc, lui, il dit que depuis 20 ans, Cellou Dalein, il était déjà à l'UFDG. 20 ans avant que Cellou n'arrive. Mais moi, je dis, si vraiment l'arrivée de Cellou à l'UFDG, toi, Ousmane Gawal, tu avais déjà fait 20 ans là-bas, ça montre combien de fois tu étais nul avant l'arrivée de Cellou. Ça montre combien de fois que c'est Cellou qui t'a fait. Parce qu'avant que Cellou n'arrive à l'UFDG, personne ne connaissait Ousmane Gawal. Personne. Mais personne ne connaissait Ousmane Gawal. Et toi, tu avais fait déjà 20 ans là-bas. Nane dey, hari o waɗi duuɓi 20 ko UFDG si Sellu hewti. Ko honno non o waawata fuutennoraade Sellu? Duuɓi 20 ado Sellu arde gooto anndaama. Sellu kañum ari tun, c'est-à-dire hinaa wiigol wondema ko Gineeɓe ɓen anndi UFDG, maa Gineeɓe ɓen anndi Sellu. Ko aduna Allah o fow anndi UFDG, aduna Allah o fow anndi Sellu. Sellu kanko o hewtu tun, fow anndi mo. 2007. 2007. O hewti tun fow anndi mo. Sellu hewti tun fow anndi mo. 2007, il est arrivé à l'UFDG et tout le monde a compris qui est venu, quel, c'est-à-dire, allô, accu ekke si mi gayni ɗo mi noddita on. C'est-à-dire, tout le monde a compris que un homme d'État est arrivé à l'UFDG. Cellou Dalein Diallo. Mais toi-même, tu t'humilies en expliquant que... Voilà, là, les appels continuent, là. Oh là là. C'est des gens à qui je dois obligatoirement rappeler, donc je m'excuse. Je m'excuse, mes chers compatriotes. Ok. Je m'excuse. Accu hakke, hein. Accu hakke. Donc, c'est-à-dire, voilà, voilà, lo siento que estoy en directo, estoy en directo. Es urgente, es urgente. Vale. Vale, pero está, sí. Vale, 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 hasta ahora. En cuanto termine, os llamo, ¿vale? Venga, hasta ahora. Que en cuanto termine, os llamo. Vale, ciao. Donc, quand lui, il explique qu'il était là 20 ans avant Cellou Dalein Diallo, mais moi, je dis que lui-même, il est en train de s'humilier lui-même. Cellou Dalein, c'est-à-dire, c'est l'arrivée de Cellou Dalein d'abord qui t'a fait, toi. Et moi, la vraie version que j'ai pour l'arrivée de Ousmane Gawal à l'UFDG, c'est 2010. C'est en 2010. C'est même après les élections qu'il est venu. Ousmane Gawal, en 2010, pendant les élections, tu n'as rien foutu. Qui te connaissait? Hay gooto anndaano ma. UFDG 2010, ko ma onon tawanooɓe ɓen fof, ko honɗum Ousmane Gawal waɗunoo en 2010, addannoo UFDG? Ko honɗum? Ko honɗum Ousmane Gawal addannoo UFDG? Donc, c'est pour vous dire que ko manipulateur jo, ko fenoowo, ko gujjo. Ousmane Gawal, c'est un voleur. Parce que ko frère makko tigi, neene gooto makko on yeeti en. Hay famille makko on o wujji. Même les terrains de la famille, il a volé. Donc, oɗo, hay fus goɗɗo habboraa mo. Wata gooto jentito mo. Si tawi kanko mo sikkude mo waawi eɓɓindirde hoore makko e Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire, ko ɗum goy waɗi, ayi, haa hannde o yii ko Cellou Dalein jaabii mo. Bi Ousmane Gawal fuɗɗi waɗde ko woni waɗde ɗo kon fuu. Haa hannde o yii ko Cellou jaabii mo. Non. Jooni non, kanko tigi o joƴƴinii on, o yeetike on wondema, tellement ko o fenoowo, tellement ko o fenoowo, o waawaali fenude hawrunde. Parce que mo waawno fenude hawrunde, mais il a menti gros. Wiigol wondema Cellou Dalein artay mo o waɗi 20 ans à l'UFDG. Awa UFDG ɓooyi ɗaɓɓude laamu. UFDG, si tawi hawri 16 ans ji, mi annda 16 ans, mi annda 17 ans ko Cellou waɗi kon. An hari déjà a waɗi 20 ans ton. Donc ça veut dire c'est 36 ans, ma 37 ans, UFDG no ɗaɓɓude pouvoir. Ɗum ko Ousmane Gawal tun waawi ɗum. Ko Ousou Falima tun waawi wolde ɗum. Mais mon gars, tu es un menteur. Mais a hersataa quoi. Mais Emba ko a dugula. Hay waɗuɗo ma neɗɗo on, waɗu ma haa yimɓe ɓen anndu ma. Hay on a waawaali teddinde. Cellou Dalein ndaaru an, a darike han galle makko ɗen lancaama. Han hannde goɗɗo yalɗo ko Cellou Dalein yalti wowli fii ma. A darike a monti sifa o vidéo mo montuɗaa fii aybingol Cellou Dalein e nder aduna Allah on fow. Hara kala ko feƴƴi hannde kadi hay goɗɗo hiwrotaako mo. Aduna Allah on fow ɓurtii mo teddinde. A anndi an, a ɓurtay wirtugol hoore ma, a ɓurtay anndingol jamaa on dugulayaagal maa ngal. Parce que an Usu Falima, menen ko men woni e yewtande ɗoo, ko fii yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa nii, hiɗa waawi ɓe manipulude. Menen a waawataa men manipulude. Ko yimɓe ɓe manipulataa ɓe, menen ko ɓen men woni e yewtande ɗoo. Ko yimɓe ɓe haalantaa fii sariya ɓen, ko men ɓen men woni e yewtande ɗoo. Onon ɓe yewtata fii sariya ɓen fow, yeetee mo yo yeeto Mamadi Doumbouya, yo teddin sariya on. Mo huɗori kaamiluure nden, mo huɗori Bible on, mo huɗori sariyaaji men ɓurɗi teddude e nder leydi ndin. Ko ɗum ɗon non o salii teddinde. Kanko Usu Falima mo yeetaade en ko président Cellou Dalein Diallo, mo militant UFDG fow faalaa yo ardo, wo ko on ɗon woni alaa teddinde sariyaaji ɗin. Wo ko on ɗon salii feppe. Wo ko Cellou Dalein salii goonga ñiiɓa. Wo ko Cellou Dalein salii woni e waɗde sino sonkeede. Kanko Usu Falima, himo wondi, ka kanko woni porte-parole criminel ɓe ɓen. Usu Falima hino anndi Aliou Ba no sokaa ton, hay fus o waɗaa. O waawaali defandude goonga. O waawaali démissionnude. O waawaali démissionnude. C'est-à-dire, Souleymane ɗo ko wo 1987 ko RPG tun existuno. Wo ko dans la clandestinité kadi. Merci. Non, non, non. Anndi ko fii honɗum, c'est très important ɗi live ji, c'est très important. Et puis no moƴƴi ko sendi ton ɗum moƴƴa quoi. Parce que yimɓe ɓen no doit faamude o manipulateur jo ɗo, il faut o démasquer. Parce que so démasquaka, ko cancer molanaaɗo Usu Falima, ko cancer. Il faut que jama on annda ɗum ɗon. Voilà. Donc, haray ɗo, non, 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 j'ai pas écouté ça. Bravo, j'ai pas écouté l'audio du fédéral. Hein? Non, avec le fédéral, voilà, écoutez son audio avec le fédéral. Oui, j'ai écouté l'audio. Je pense que c'est l'audio là où il parlait de, comment dirais-je, des trucs là. Là où, c'est ce que j'explique là, ko fenayno ɗon. Donc, haray ɗo, ɓay tan on no raɓɓiɗi, je vais essayer de finir. Je vais essayer de finir là parce que y en a trop, quoi. Voilà, y en a trop. Excusez-moi. Donc, on anndi non, voilà maintenant, règlement on 48, on, l'article 48, voilà, tout organisme, tout responsable, tout militant de l'UFDG, à quelque échelon que ce soit, a le devoir de respecter. C'est-à-dire, kala militant jo, kala membre jo, militant jo, responsable jo UFDG, niveau mo wonɗa wo, on faami? Donc, c'est-à-dire, tu as le devoir de respecter et de faire respecter, hein, scrupuleusement les mots d'ordre. C'est-à-dire, si tawi tun hawri hiɗa ko nder parti ton, woni ko a responsable, woni ko a militant, c'est-à-dire hannde kadi hiɗa doit respectude mot d'ordre ji ɗin. On faami? Donc, les directives et les décisions du parti. Maanaam ko hooreeɓe ɓen wii kon, décision ji maɓɓe ɗin, haray hannde kadi, tu as le devoir de respecter cela. Et le responsable doit obligatoirement suivre et observer la discipline du parti. C'est-à-dire, responsable on kadi no doit teddinde, jokka parti, ɗum on, sariyaaji ɗin. En évitant d'imposer sa volonté personnelle. O évita imposugol volonté makko personnelle, kanko ardiiɗo on. Est-ce que hiɗon anndi Usu Falima ko expulsa ɗo ko nder parti? Est-ce que ɗon anndi président Cellou Dalein Diallo tawaaka? Ɓe tawaaka few. Ko décision bureau politique on ɓe yewti, ɓe faamondiri, hari Ousmane Gawal lumbike sariya parti on, en fof meɗen hiɗen anndi. D'abord, ɓay o yalti ko kaso, o yaltitaaki ko parti ton. Ɗum ɗon ko interdit. Ɗa duwa, si tawi ko a nawnuɗo, ɗa duwa ɓe anndinde ɗa nawni. Go'o. Si tawi non hawri nawnaare ma nden no permitu ma yawgol ko siège, a yahay ko siège. Parce que nawnaare makko nde o nawnuno nden permituno mo yawgol haajuuji makko goo. Mais kono yawgol ko siège, o yahaali. Hinaa non wi'ugol ko lewru. Hinaa non wi'ugol ko lebbi 2. Hinaa non wi'ugol ko lebbi 3. Lebbi 10. O tippaali ton. Ko après ɗin lebbi 10 ɓay feƴƴi, o aroyi non kadi. O noma non kadi ko CNRD. O yehi directement ko CNRD. Hay gooto haɓaali mo, ha. Hay gooto expulsaali mo, ha. Fii mo waɗi lebbi 10 o yahaali ko parti. Ko il faut jamaa on annda si mo lanndaade kanko ko honɗum o waɗi. Anndinee mo. Parti on, hinaa vagabond ɓe woni ton. Hinaa fenooɓe woni ton. Hinaa puyɓe woni ton. Ko responsable ɓe. Parti on, ko Cellou Dalein ardii mo. Donc, si tawi kanko, hannde kadi o heɓiino kanko, hannde kadi ko o yaara. Ɓay hari déjà o yeetike on kadi. E nder yewtere makko nden hanki, hari décision makko on ado yaltude, o jooɗo lebbi 10, o yahaali ko parti. O anndini en hanki, ɗum non ko hanki mi nani mo wowla, kanko tigi, hinaa goɗɗo sifiide. Wo hari kanko ado yaltude kaso, himo anndi kala laamu arngo o tawtay. Ko laamu arnoo ngo o tawtay. Kala bandiiru laaminoo Lagine kanko o tawtay. Kanko hannde kadi o haaɓi, hannde kadi hari o arrêti combat on. Voilà. Ko ɗon non woni ko janfiɗaa. Parce que a yejjiti hari ɗa darodi e sukaaɓe buy waraaɓe. Ɓe anndanɗaa hoore maa ni ɓen ɗon ko an ɓe hoolinoo, ko an ɓe hoolornoo fii yo goonga ñiiɓu Lagine. An a janfike ɓe. Anndi an hiɗa jiɓi haa jooni ko honɗum waɗɗaa, ko bone hombo waɗɗaa. À part ko jiiɓuɗaa parti on kon, à part ko jiiɓuɗaa sariya parti on kon, ko ɓen sukaaɓe iwtirnooɓe ɓaawo maa han ɓe wara. Ɓen ɗon a tooñii ɓe, a janfike ɓe. An Usu Falima. Parce que haa jooni ɗa jiɓi ko waɗɗaa goy. Mais min mi haalante ko waɗɗaa kon. Boneeji ɗi waɗɗaa ɗin mi fillanto ma ɗi. Donc, après non ɓay a janfike ɓen waraaɓe ɗon fow ko axe, parce que ɓen ɗon fow ko an ɓe hoolinoo, an Usu Falima. Jooni non lumbiɗaa sariya parti on, lebbi 10 a tippaali ton. Yawɗaa kadi, iwruɗaa France kadi, arɗaa, yawɗaa directement CNRD. An Usu Falima. Donc, ko honɗum waɗuɗaa? Hay gooto expulsaali ma, han jooni mi inni on, parti on ƴettaali décision fii makko. Ko ko mi sifani on ko Ousmane Gawal waɗi ɗo kon fof, haa jooni parti on innaali ɓe expulsi Ousmane Gawal. Kono hari, yimɓe ɓen fof no reeni ko woni waɗde kon, c'est pas normal. Mais kono yimɓe ɓen no sikkude ko politicien jo, c'est-à-dire no moƴƴani en si mo nder ton, woɓɓe no sikkude en tant que mo nder ton no moƴƴani parti on. Parce que toujours o veillay e, c'est-à-dire intérêt parti on, kanko o janfotaako. Yimɓe buy no sikkude ɗum, o janfotaako. Mais musiɓɓe am, kanko Usu Falima, ɓay o fuɗɗike golle makko ɗen. Premier golle makko ɗen ko o waɗi, ko etagol han golle, galle Cellou Dalein ɗen liɓe taw. Son premier, d'abord premier ɗuma makko ɗen, golle makko ɗen, ko woni ministre de l'habitat. Ko yo galle Cellou Dalein ɗen liɓe no ɓuri yaawude. Justice on, justice on, justice on délibéraali de. Justice on innaali yo ɓe liɓude de. Kanko en tant que ministre de l'habitat, si tawi hawri himo andi ko mo UFDG, si tawi hawri himo andi himo wondi e meɗen, ko parti ton, ko honno président parti on galle makko ɗen liɓirte, hara sariya on windaali yo liɓe? Kanko ministre de l'habitat on, o ronka konngol gootol ngol o wowla. On yii manipulation makko on. On yii ko waɗi si mi inni ko ma men yewta, ko ma men wowlana on. Nde o yalti o feni wo, men aray men anndina on ko honɗum woni 30 on. Ɗum ɗon o alaa kin lekki. Onon non ɓe o waawata manipulude ɓen, men yewtay on, men yewtiray on wa fii no ɓe fermiri mejaaji ɗin Gine. Men jooɗo, men accita haajuuji amen ɗin fof, men expliquana on. Han faamon. Parce que ko ɓe fermiri médiaji ɗin, ko fii wata on humpito ko feƴƴata. Ko fii yo nanu kala kamɓe ko ɓe wi'i. Awa kala jentiiɗo ɓe o majjay. Kala jentiiɗo Usu Falima o majjay. Kala jokkuɗo Usu Falima o alaa ndimu hannde kadi. Ko ɗum waɗi, onon récupéruɓe mbuuɗi Libéria hanki, onon fodaaɓe mbuuɗi Libéria hanki, si on jaɓii mbuuɗi ɗin, wata on huuwu ko halduɗon kon. Parce que ko janfunteejo haldiduɗon. Ko dugulaajo yewtiduɗon. Ko fenoowo yewtiduɗon. Ko manipulateurjo yewtiduɗon. Ko janfiiɗo hay famille mun on yewtiduɗon. Hinaa non fii feere jamaa Lagine on. Ko sadi jamaa Lagine on kan, fow andiino, après nguu laamu ɗoo, kanko on, c'est terminé pour lui. Fof hino andi ɗum ɗon. Ko onon non, surtout haalooɓe ka haala ko mi haalata ɗoo. Parce que Guinéen ɓe heddi ɓen fof andi ko hombo woni Usu Falima. On faami? Guinéen ɓe ɓen woni les forestiers de Guinée forestière, la Haute Guinée, la Basse Côte, tout le monde connaît déjà qui est Usu Falima. Ousmane Gawal, tout le monde le connaît. C'est-à-dire, c'est vous les gens de la Moyenne Guinée qu'il continue à manipuler. Mais les autres Guinéens ont compris qui est Usu Falima. C'est pour cela qu'il ne peut pas les manipuler. Tout le monde sait que le CNRD l'utilise pour détruire votre parti politique, l'UFDG. Tout le monde le sait. Mais lui, il vient en bas, il essaye de vous parler. Comme si lui, il est en train, c'est-à-dire, il est dans le jeu démocratique. Il est dans le jeu de la justice, de la transparence. Si Ousmane Gawal, tu es transparent, si tu es juridique, si tu aimes la loi, si tu respectes les chartes, dis à Mamadi Doumbouya de respecter les Guinéens. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter les chartes qu'il a rédigées. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter le serment qu'il a prêté. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter le jurement devant le Bible et le Coran. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter la communauté internationale, la CEDEAO, le peuple entier de la Guinée. Si tu es vraiment transparent, si tu es vraiment honnête, si tu es vraiment digne, mais ne te fous pas de nous en nous disant que Cellou Dalein Diallo, c'est lui qui ne respecte pas les choses. Ça veut dire que toi, c'est-à-dire même si on te casse la gueule, c'est valable. Parce que tu es foutaise. Ousmane Gawal, je te le jure, si on te casse la gueule, c'est valable. Parce que tu te fous de tous les Guinéens. Tu te fous des institutions de la République. Tu te fous du peuple de Guinée. Et moi, je te dis que je fais partie des Guinéens qui ne vont pas t'accepter. Je fais partie de ces Guinéens qui ne vont pas accepter tes foutaises, toi, Oussou Falima. Et ça, toi-même, tu le sais. Toi-même, tu le sais que je ne vais pas accepter ça. Min, min Iloba, miɗo tawa e Guinéen ɓe ɓe jaɓantaa ma foutaiseji maa ɗin. Min Iloba, miɗo tawa e Guinéen ɓe ɓe jaɓataa fenaale maa ɗen, manipulation maa on, malhonnêteté maa on. Angal teddungal ko ronkuɗaa teddinde Guinéen ɓe ɓen kon, min miɗo tawa e Guinéen ɓe wiiɓe ɗum yaataa. Parce que hannde, sa fottaama ɗo, a fusaama hunduko kon, hino woni valable, an Ousmane Gawal. Parce que alaa teddungal, ko a dugula. Ko a dugula. Ko a dugula. Bon. Excusez-moi. Donc, kanko, au lieu de himo dépenda image parti on, non. Ya critica ko nder instance ji parti, hinaa ɗum o waɗi. Kanko ko suɓi ko médiaji ɗin. Si mo yeetaade e wondema kanko ko honɗum o waɗi, kaa ko Sellu jeyi parti on, kaa ko Sellu jeyi yimɓe ɓen. D'abord, mi haalanay ɗo Ousmane Gawal hannde goɗɗum ko nanata moƴƴa, o faama. Si tawii mo faalaa, so faalaaka wata o faamu, mais ñandere goo o faamay. Mi nanii o audio fiwtiɗo ɗo ɗen mo wonaa ɗo e sennditeede ɗo, ko wonɗaa noddude e Amérique ton ɗen, e menasugol yimɓe fii ko ɓe Bronx waɗi. Mi nani ɗa inna ton ɗen kere ko Sellu jeyi yimɓe ɓen. Sellu jeyaa gooto. Kono ko yimɓe ɓen hattongini e Sellu. Menen, ko menen hattongini e Sellu. O jeyaa men di. Men hattonginu e makko. Ko hombo hattongini e ma? Qui a besoin de toi si c'est pas l'argent? Hombo haajaa e Usuf Falima sinaa fii mbuuɗi? Hombo ɗa sikkude jooɗoto e yeeso ma, jentito penaale ma ɗen, sinaa fii a jonnay on tigi mbuuɗi? Ɗa sikkude goɗɗo no haajaa e ma? An Usuf Falima, hiɗa sikkude, si c'est pas à cause de l'argent que tu distribues aux gens, qui a confiance à toi? Quand tu dis que Cellou, c'est pas, Cellou n'est pas le père des gens. Cellou, il est qui? Quand tu demandes aux gens, quand tu dis aux gens que Cellou, il est qui? C'est parce que tu ne réfléchis pas. Mais sinon, Cellou n'est pas ton égal. Cellou n'a jamais dit à quelqu'un, moi personnellement, et je sais à tout le monde, Cellou n'a jamais dit à quelqu'un, va parler, va faire un live, va critiquer telle personne. Tu l'as tout fait. Il m'a jamais dit, dis à Ousmane telle chose, jamais de la vie. Et moi, j'ai vu qu'il t'a jamais répondu. Avec tout le mal que tu es en train de faire, Cellou t'a jamais répondu. Toute la réponse qu'il a donnée, c'est quand le bureau politique s'est réuni et ils ont vu que tu as fait beaucoup de bêtises. C'est-à-dire, tu ne respectais plus les statuts du parti. Donc, l'article 48 t'expulse du parti. L'article 48, c'est-à-dire tu as tout bafoué. Donc, il fallait expulser ce mec. Et Cellou n'était même pas là. C'est le bureau politique, unanimement, qui ont décidé de t'expulser. Et quand toi, tu dis que c'est Cellou qui t'a expulsé, c'est une mensonge, c'est un mensonge. Cellou t'a pas expulsé. C'est toi-même qui t'es auto-expulsé. Et aujourd'hui, j'ai écouté là où tu as dit hier au Libéria que toi-même tu as répété, avant de sortir du prison, tu avais décidé n'importe quel gouvernement qui arrivera au pouvoir, tu participeras à ce gouvernement. Tu collaboreras avec ce gouvernement. C'est toi, Ousmane Gawal, qui l'a dit. C'est pas une autre personne. Donc aujourd'hui, pourquoi tu nous parles de Cellou? Pourquoi tu dis que c'est Cellou? Non, c'est toi-même qui t'es auto-expulsé. Et quand tu es sorti pendant 10 mois, tu n'as pas participé à une réunion. Tu n'es pas allé au bureau. Tu n'as rien fait. Personne t'a expulsé, Ousmane Gawal. Et après, qu'est-ce que tu fais? Après ton décret, tu as incorporé au CNRD et et après, tu t'es pas arrêté là. Quelques mois seulement, tu as commencé à aller critiquer l'UFDG et même ceux qui appartenaient à l'UFDG, les collaborateurs de l'UFDG, même ceux-là, l'ANAD, tout cela, tu commençais à critiquer déjà. Tous ceux qui collaboraient avec l'UFDG, non seulement l'UFDG, pas seulement l'UFDG, tous les collaborateurs de l'UFDG, tu as attaqué tout le monde. Et quand tu demandes qu'est-ce que toi tu as fait pour qu'on t'expulse, mais moi je me demande, est-ce que les gens à qui tu poses ces questions, min si a landike lan ɗum, yi'a mi bentoto ma. Min si a fewti lan, a landike lan ko honɗum waɗɗa haa ɓe expulse ma, mi bentoto ma, Ousmane Gawal. Je te le jure, hein, le jour que tu me poses cette question, je te gifle. Hay mi jonnataa ma occasion ya pose en question. Min andi ɗo, banni Mamadi Doumbouya laamino quoi. Guinéen ɓe ɓen fof en anday ko hombo woni hombo. Dugulaaɓe ɓen fof en anday ɓe. Doomi ɗin fof, sulumeeji ɗin fof, fof en anday. Parce que ɗo déjà, ko faalaɗen, si ndoomi kadi no heddii nder ton ko yo ɗi yaltu. Ko ɗum faalaɗen. Kala ndowru heddiindu ko parti yo yaltan en ton. Nous, c'est ce qu'on veut. Nous ne voulons plus des traîtres dans notre parti. Tous les traîtres comme Ousmane Gawal n'ont qu'à sortir. Voilà. Menen ko duwaaji ɗin, ko sadakaaji ɗin woni e jaabaade. On s'en fout des traîtres comme toi. Vous ne pouvez pas déstabiliser l'UFDG. L'UFDG est plus fort que vous. L'UFDG est plus fort que tout. Vous ne pouvez pas. Cellou, c'est pas votre égard. Vous ne pouvez pas vous égarer à Cellou. C'est pour cela que vous avez des problèmes. C'est à cause de Cellou que vous avez des problèmes. Donc, la vidéo est longue, mais je m'excuse. Parce que ce traître-là, il faut le démasquer par A plus B. Voilà. Donc, vous avez, c'est-à-dire, vous avez écouté tout ce qu'il a dit hier. Après l'humiliation qu'il a reçue, il a tout fait pour réunir les jeunes. Il a réuni les jeunes qui ont contesté, qui l'ont humilié, qui l'ont hurlé. Il les a réunis pour essayer de les convaincre en les parlant. C'est-à-dire, c'est le dialogue. Nous ne pouvons pas, c'est-à-dire, ne pas accepter qu'on se parle entre nous. Nous sommes tous de l'UFDG. Tu as menti. Tu n'es pas de l'UFDG. Tu es le diable. Youssouf Halima, tu es le diable. Tu n'es pas de l'UFDG. On ne veut pas de diable à l'UFDG. A faami? Men faalaaka ma UFDG. An e jokkuɓe ma ɓen fof, men faalaaka on. Est-ce que tu comprends ça? Si militant ɓe heddike an tun e jokkuɓe ma ɓen, on n'en a pas besoin. Et après Doumbouya, onon ɗon fof hannde kadi, vous n'avez plus de place dans la scène politique guinéenne. Pourquoi? A wole tun ɓe nano, onon ko on dictateur, ko men dictateur. Le dictateur des traîtres, parce que onon ko on traître. Voilà. Si ko men dictateur, ko men dictateur traître ɓe ɓen. Parce que menen, hinaa criminel jo innata men men respectata sariya. Naa criminel jo innata men men respectata sariya. Hinaa huɗorɗo kaamiluure nden, salii teddinde serment on, hinaa on innata men menen men respectata sariya. An ko on waɗuɗo ɗum ɗon wi'uɗaa a bambay, an a bambay Doumbouya. Et toi, tu es là, tu te fous de nous. Ko ɗum waɗi si mi inni, min sa posi lan ɗin question ji, mi bentoto ma. Parce que haray tu le mérites. Min ko hiɗa anndi sen fotti geenal fuɗata ɗon. Moi, tu le sais. Ñande fottude wo geenal fuɗata ɗon. Wonno hara ko nden ñande goy gasorta. An tigi non hiɗa anndi ɗum, Youssouf Halima. Toi-même, tu le sais. Mais kono ñandere goo, ko ni waɗete. Ñandere goo waɗete ni haa waɗa pap! Hara c'est fini. Min si hiɗa faala non, a immina e wonɗo wo yo ar. Moi, je suis là. Wallahi billahi. Wallahi billahi, ko Allah gooto tun mi hoolori. Hay fus mi hula sina Allah Joomiraaɗo. Ɗum non ko min haalan ma ɗum. Kala mo nelɗaa ko tummondiraaɗo wo, min si sa yallan tun, anndu hilan nangi. Sina ɗum min. Ko tummondiraaɗo fii wowlangol Doumbouya, wowlangol onon ɓe criminel ɓe goonga. Haray je suis en première ligne. Haray je suis en première ligne. Si a yallan ton tun, anndu no woodi ko mi nangi. Haray kadi ko mi nangi ɗon kon kadi ko fii mon. Parce que on daɗata. Donc haray, musiɓɓe am, ɓay na fii wondema en gayna e yewtugol fii o dugulaajo, en haaɗay ɗo hannde. Voilà, en haaɗay ɗo hannde. Mais inchallahu rabbi, en continue kadi. Parce que miɗo yaafini, no woodi arɓe sa ko privé an inni no watta o jaabe, yo terte, yo ni, miɗo yaafino e mooɗon. Miɗo yaafino surtout docteur Ba. Docteur Ba, voilà, docteur Ba, je me permets de le dire ici en live. Docteur Ba tigi, voilà, il ne voulait pas que je parle de lui là, parce que voilà, lui là, il mérite même pas qu'on lui parle de lui. Non, docteur Ba, là, je vous dis que, voilà, là, je vous dis que c'est pas le cas. Oɗo ko, il faut o démasquer. Parce que o manipulay yimɓe ɓen. Sen yewtaali jamaa on, o manipulay ɓe. O manipulay jamaa on. Ko ɗum waɗi si il faut o démasquer. Haray miɗo yaafini docteur Ba. Mais o ɗo ko, o dugulaajo ɗo ko ma o démasquer. Donc haray kadi ko yon anndu o hinaa haa Sellu Dalen jaaboo mo. O waɗataa ɗo goɗɗum haa Sellu jaaboo mo. Ko menen arata jaaboo mo. Voilà. Menen non na Sellu neli men de. Min hande Sellu nela Allah. Hakkunde en e Allah. Au nom de tout ce qui me coûte cher, au nom de tout ce qui me coûte cher dans ce monde. Billahi, wallahi, tallahi, han hande. Sellu inna Allah yo mi yaltu mi wowla fii Ousmane Gawal. Han hande. Han hande. A waɗi ko waɗuɗaa. A bonni innde makko ko waɗɗaa. Sadi haa hannde, kanko haa hannde o nelaali goɗɗo yo wowlu fii ma. O jaabaaki ma. Ko parti on waɗi réunion bureau politique on, ɓe ndaari ɓe tawi an on ko ma yaltineɗaa nder ton. Ko a ndowru. Ɓe waɗi décision on, ɓe expulsi ma lanni. Mais jokku haaju ma. Jooni, ko honno an ndun ndowru ɗon kadi yahata wonda kadi e CNRD, hara kadi a démissionnaali de? Ɗon yeeta wondema kala tawaaɗo e gouvernement wonata candidat. Jooni an hiɗa faala ardagol parti amen on. Jonna Mamadi Doumbouya, parce que a inni men men fof a bambii mo. Jooni an a bambay mo, hanko jullere raamu. Jooni ko honɗum menen men ɗaɓɓanta président jo bamboowo lumbiiɗo sariyaaji leydi ndin fof? Ko honɗum UFDG ɗaɓɓanta président jo lumbi, c'est-à-dire bambuɗo lumbiiɗo sariyaaji ɗin fof? Hanaa menen ko men feetuɓe? An ɗa sikkude menen men ɗaanoto ɗo, men wuuray ɗo, han an Usu Falima foola ɗum ɗo? Non, mais haray aduna on lanni. Usu Falima, an ɗa sikkude menen men wuuray. Han an bamba Mamadi Doumbouya naɓa mo ko jullere laamu. Hara ko an woni président UFDG? Ha, non. C'est-à-dire, ko ɗum ɗo woni hoyɗugol inna pellet ko hoyɗi kon wonay goonga. Wallahi a hoyɗi fenaande. Ça, c'est moi qui te le dis. Et je te le dis en âme et conscience. Si lutti gooto, ɗum ɗon laatotaako. Hara yow haa lutti gooto, on gaynataa. Donc, si ɗa faala, arrête. Mais sinaa ɗum, tu as du pain sur la planche. Tu as du pain sur la planche. Ça, c'est moi qui te le dis. À bon entendeur, salut. Haray on fof moɗon, on weltanaama, on jarnaama. Je vous remercie tous, tous ceux qui ont participé à ce live. Je m'excuse que j'ai panaché en pulaar et en français parce que j'aimerais vraiment que surtout ceux qui parlent le pulaar puissent comprendre bien parce qu'ils les manipulent. Les forestiers, les Basse-Côtes, ceux du Basse-Côte, ceux de la Haute-Guinée, tout le monde connaît qui est Ousmane Gawal. Tout le monde le connaît. Donc, à vous, ce n'est même pas la peine de vous expliquer. Vous le connaissez. Et voilà. Je terminerai pour dire à ceux qui sont sortis pour dire que c'est eux les responsables du RPG qui se sont ralliés au CNRD. Mais vous-même, vous vous ridiculisez. C'est-à-dire, ils ont dissous le RPG. Et vous, maintenant, vous dites que ce parti dissous là, maintenant appartient. Mais attendez, ça n'a pas de tête ni de queue. Mais pourquoi vous ne vous respectez pas? Mais pourquoi vous ne vous respectez pas en tant que citoyen, en tant qu'être humain? Vous n'avez aucune dignité. Donc, vous qui vous réclamez du RPG, soi-disant qu'à partir de maintenant, vous vous ralliez, c'est-à-dire c'est du faux et du usage de faux. C'est moi, Ilo et la diaspora, qui le dit. Et personne ne croit en vous. Vous êtes que des faux, des prostituées. C'est tout simplement ça. Merci. À très bientôt.